ele re dumedisaneng le bitsong le maatla la jesu Kriste. amen re a rapela thabang more ke boela ke rialo ke re thabang mo ka dinako tsotlhe amen thero ya letsatsila ka jeno re ifumana bukeng ya bagalata gaolo ke a bone te mana rqa laho ya bone ofihla ya bu supa a tese ma sa beke re se fuma na go ba khalata kgaolo ke bone te mana yake ya bone le ya bohla ba le haka na tsela e latelang impa hadi na go di petehile bodimo urumile mora wa bona ya tshwetshweng ke mosadi a shahetsi pu so nya mo la atle tle a lokolle ba ka tla sa puso ya molao re re bewe bana amen mo sho di tero o na le di ripa tse ya pele ke the past nako go e fitile ya bobedi ke the present na go e o neo a boraro the future nako tsetla sontha ha ile sapeli ka morao go ba kreste a tshe a pele ho ile fatseng ka sepopeho se tshananeng le sa rona ho re batho re tle re tsebe ho mo amohela verse 4 the past moona ho ba galata morabe wa bagalata o ne o tsedwa ka hore ke the cols me o ne o na le meloko e miraro three tribes o ne o na le litoro po tse tharo three city centers me ene ili و تاخر اني ابوس و كم عنا الي شو امي بيتي ماتي اجودك او فلا إللي شو مالي ميتو امي بيتي و رتو ابا كرستي لبونا بان يبالي امي بيتي kidinako Verse 4. Dialoka ha hlalotsa hore. Tse pete hi ke. Verse 5. The present. Nakwe europhelang o yona silemo senale de khwedi tseleshome le metso emibeti. 12 mele rona relo pollozo casa khatello lipuso yamola mese tahelan ibile hore kreste atle atlatse molao le mohal orba balloan kale ba kala ona mme segoputsong sena sanako enaya ena ya lethabo moo batho re fanang dimpo. le dimpho ho feta ka matsatsi a mang re a gopola gore ga ngwana a tlile a belegilwe ka garego moloko go lelapa ho ba le le thabo a thele moya o moo bele ona o ba tlhokana mohlere lo pollotswe bona ba tlhaka go busetsa dikamong o polale le herota wi le afa badisa molao le kopo ya gore e tla ire ha se ba mole ba khutse ba tlhogo yena gore le yena atle a tsedeguya ayo mofa di pho ate modimo o se abone utsibile le bobe ba o herota aburere ilee mele rona re tshanetse ho hlola bobe ka ho etsa botle kreste jo lokah a atla madulo a hae abwe membo ho di moretse ne rona re tshonetse o tseba le ho hopola mohlitse nteng le madulo a rona ka vakaharebo dikereke mi sebetse ka hare ho meloko hona le maemo a sa tshwaneng abato positions ebile we se ke rona ba sebetsi emang le emomo tshene tsa a tsebe mo sebetsi o a tshwanetse mo hoetsa yo lokahatsa ke hlalositsitse hore ka dikereke ka ho umilo le me sebetsi ho ho si le mi kha lo re ba sebetsi me ha re sebetsa We must also obey. Re ikokometse katlase ho boholo ba rona empa hobane re le batho re ye re nyatse ebile re seke ra bona hobane le ho Keresetei ho ile ha etsahala jwalo ba seke ba bona boholo ba hae matla ao Modimo a mofileng wona. le topollo topololo eoa re tliseditseng yona gore mogauwa gae otlheo tsebe gore akaretsa re le botlhe o sa re arogaye ho ya ka morabe ka tshobotsi ka seemo ka mmala mme re le go vese five jwale ga re phethela re ya ho verse 6 and verse 7 the future dina go tsetlana sia ma sa sile se sia ro hopotsa go mareka 9 verse 24 hore ke a dumela morena ntu se ho se dumeleng haka. ka dumelong ya rona re a tseba hore tshimolo ho modimo ile wa re bopa Wa warki salifatai na isi sota ka ba kapa har ha bohloko. okwu rona re tsebe, yi ka ha itse otu a re uta a ribonite leonati tsela, ileta tsela ra ra e bontshwa, mme re tshwanetse oriri re tie tumelong ya rona ka lebaka la di tse tlang. e tla e rega dinako tsa teng di se fitlhile mme ya rona le meya ya rona e tla e tsebe go phomotswa ka hoetsa botle ka ho lakatsa le go cstsa ntho tse ntle tse molemo ka dinako tsohle nakong yena ya le thabo hantse re theo sa re nyolosa a re sekera lebala bane mo twale fatsu u ya le bala. Gikago ka dina ko tsohle re go potsanang ka lentšwe la motimo. Hoba ni bitere pidisa me ka khgotso hane atlohela ne fatsu. Me ka khgotso ya rona le hantše re thabile re se kerrale bala. Gore le thabong la rona mo hawa motimo onse o re aparretse. Ka dinako tsohle, amen. Morena obele lena, amen.